Takani tu 100 takani tok bahano koi pisingnaই 10 khana phungo abo kholobai tonai khana phungo. Hello guys, haina hai lam subo ani kotal vlog hingkai tabo hingkai chung tui khongna bagoi ongkholaija ani busana ukologo bamoi mamai jangnai hi hingkai chung nogo phaimani 2 din ro ungkha hingkai chung onek problem goi tabo ani logi bo nogo phaijak norok no sajaya ko nogo phaimani hingkai norok nugi makhana hingkai tamoni bagui nogo phai obo bo saya ko norok no hingkai norok no tui khokbai ma poreo ang sanai tamoni bagui nogo phai hingkai nogo phai kam rok se paiya ko abo paiya phano ma phaika emergency hingkai onek din pore bo ang vlog khaika tini অনেক প্রবলেম মুজang নরম যত সানাই আং তামু কারণে ব্লক খাইমি আং টংখাং অবরক যত সানাই তা হাঙ্গাই নরক সে সাং নাই তুমি তাও কিছু তুই খলাগেনা তুই খমসলা মুসুক তলাংনাই মুসুক নাইনাই মুসুক ইক মুসুক ননো আং তলাংগাই মারিনে তাবো তুইবো খংলাই ও কল হাঙ্গাই আনি লগি খাইতো তুই রক খংমায়া আবো আং বুসা বামি ফানো মা খংনাই তাবো cái tabo musuk bo telang nai kurui nogo bo ke bo kurui aboni bagoi musuk bo telang thanai ang i dukhui ujago khajak hinga abono phuigena norok nai tongdi to budu khagana khagana ya khengka khunta no karo no telang nai khana ta se khana to ko tai ke sak heja her hem phaga geu sujara bank se honlayang lama dek bank seme galo borga tongkuri seme no hey ja hino an basa okay bor khumro chabai sukang ma beng nai hey no dek sok paikha ke bose করে না সানা নগো ওরো নবিসিংগো ফি কালাখা গাং তই তনে খাইগনা গাই নামাই তো Hey guys, tabo kai tui ro khogoi nogo sok paikha jong ani busabai ang jung khose khogoi pas pai le le ga kumui sungno se tun sai ru phai hinai sawoi tun sai ru phai chi boro hingkai ani busai kai bike accident ngoi angko mokhang ro kogoi paikha hingkai godana ro khuruka godana ro baima hayung thangata godana ro lorem rungmelia hingka aboni bagai chung emergency thangka ayang para phasing thangoi se bonana harui phaika hingka ang video ro khamia bo kostong jago hingkai aboni bagai bono bo romoi tunanango hingka aboni bai video ro khamalia thangpro bo khajaklia phaipro bo khajaklia bukhao se kirimani hingkai aboni bagai video ro khainani moito se kurikha hingkai ayang khainai khanawai doti emergency thangoi phaika ekdin tongoi phaika chung hingkai ekdin tongoi phaika hingkai bono bo tui phaika bota bung nogo phaijak hingkai tabu khai kisa sustongoi to phano sajak tongo sori rok sakurubjak tongo hingkai tabu khai bazaro thanjak hingkai bo bazarni phaika tong hinai naising tongo chung hingkai norok no video funugano bini engko furu kisa khaina rok doctor telang furu kesaro kisa khai engko bo no ingko khai furu ta tami gabung bini kesarak sujanani hapuru hospital naijangna furu kisa video khaina rok jak iko naidi godana se koi romalia busai bomalia rokoli sima tongo hospital phaijak obo apuru hospital furu video kisa khaina mani ang iko mokha bahai kham
Godana se je suja kai ma to no iko suja irina mai bin ke sarang ma tabo je suja kai bazar ni phaika hingkai tok bahan 100 টাকা ni to 100 টাকা ni tok bahan ro koi piece nai 10 piece 10 piece ro hayung nai iko ke tomato bai song nai tomato bai ya sakku mara bai si song nai o sakku mara bai song nai হুগনি চাকু মারা নাইরে বাহান বাই আলু সংনানি রেডি খেকেও চাকু মারানো খাই বাইরে থাপাও বক্সাই রুকাই কহর नुहुरकाना इनका अबखाय और गैस संसिनाय थापा गैस बो पाइना जाखिने उलखाय पाइनाय सिने मुइ पछा संबाय लाखिने थापाव बक्साय रुका इनके तखाय थक थकै इनका जा kumara hingkai mui borok songgo mosor berma kalau bitor ngana munga thong kayang khani mui pai kesha Merah kali kan? Butuh nak tu. Hai? Kamu masala buku Noga, noga stong deh, hingga masala rasa. Hijing bay, rusun bay pias. Aku marah muih mungka. Rusun dulu tikla kata. Abang kita istirahat pore kari nai. Inkay abakay ani hair mask mane hair bokhro ko hena phulna bagayang muthungnai chapati bai eka oboroi mithi roi kala jira bornai denai tongni ser mui songai pai toi box roka chapati bai engo kala jira inkay mithi dana muthungna bagai hena phulnai khana tini mix kai tornai khana phulnai khana engo tata mix khainai nong jotto phunungnai hinga nong nai tongni joya sak video no kai tini res khai mix khai res khainai khana phulnai ehe tabo khai sake oi inkonai obo mix khainai ai parkha iko phungo aba kholabi tonai khana phungo hingkai phulnai khabe kana mix khabe ka khana phulunga ro kabongma mani mix khai janai tongo hingkai mai phulaya chukha chini koibo mai chai tongo hingkai chung masukta tang mai chalai ni tabok hingkai tokhan hingkai chakumara mui borok hingkai thokbai Bawa mai kali tu apa kia? Kok salah yo. Tui kau tui. Kunbai. Kok saya mana? Kok saya sudah lain tanah. Bila tak? Bukan ya? Bos emang ni saya tebet lah. Khai mai rok sabai kha mai rok sabai tabo khai thunani rokol lasinai hingkai norok jotono no hor kaham norok chungno support khaidi ma buas si khau phuno go I khe I nagara ni bua basuk tor I khai e shala si phuno hor kaham tata bye bye tata ro Tata.